Ipu Ward number 10 Tara Langso Nokbe Achipong Along Rongker Kaklia Sai Kedengpon Sonsi Karbia Khai Ta Khai Kang Tim Pusi Aron Barim Aron Kekroy Araratum Thangthanga Cheklu Niphai Pho Ani Ke Ongdong Araratum Arna Maphan Kachepami Mate Than Rongker Kaklia Sai Dengpon Bangso Rongker Kaklia Long Pache Tondunsi Dipu Ward number 10 Tara Langso Nokbe Achipong Along Ta Arna Maphan Kachepami Mate Than Rongker Kaklia Sai Dengpon Mangso arong kerkarkli kurusar ki rongpi khoya rongpi velson timung chesong rongpi dikenteron alang litum si thana na maphan kithok ki jerasai dengpon mate alang litum kurusar pa men pensi alang litum anam phan hirjumi don thong kep arara tuma phan hirjumi hang pipon si bumu pokantami mi admission pusi kurusara tuma hinpen thanpon dipu pen bir tapang dakpon omor tusu news 24 karbiang long Lirong along Hanar nam lo kisar dulu lapen ke bangga ini lapen mood cek kemana itu kami pen sosial kem kami lapen mood bukan kepar donor kem lapen kepar jon langsung ini kan karena bangke hati dak joni dah cinta itu kan lain tak kan dari ponpo ini kan isi kita umur kali bangke ini utai dan sekat ini utai itu tentu kami bangke sombong